tanawa ang iring. Unsa ka na yung gikaon nga akong giibot. Nanambal siya. Ingon nila basta kaunon daw sa mga hayop kay tambal daw na tanaw na to na unya na ako giibot. Iyang gisunod. Tanaw na to ato siyang disturbohon. Atong ilho ni unsa ni nga talam nun bi. Miming, cool ka lang ning. Tanaw lang ko sa imong uuming. Tanaw sa nato ni Ming bi. Ala kani man di siya ba. Kani nga talam nun. Okay.